Baba rhie Osa ọdiọn la kpo da mẹ. Vbene uwẹ wa do mẹ a tota, ọ ma khẹke ne uwẹ ru egbe nẹ te ọ ga, te ọ tọn. Ọghe mwẹ tọn sẹ wẹ, ẹ o, ovbi iyọkpa ni mẹ. Yọ na, ọ ghe gbe tọn, gualọ emwi ru, emwi yọ. Imẹ vbe khian ru Osa ọdiọn vbe erha ẹre. Izẹ bude bude egbe wọ mwẹ. I wa họn, I wa dia agbọn, a rre agbọn, na wẹ a rrie agbọn. A gha rọnmwẹ ọdọ, na wẹ iran rọnmwẹ. A gha biẹ ọmọ okpia, na wẹ I gha biẹ, ma ghi nẹ ne ima ne ọ rrọọ. Eya fẹfẹfẹ wẹ, ọdọ na nene egbe, ọmọ na gu guan ne ọ hẹn na ta, ma vbe nọ, sokpan ni biẹ. Ye, de pastor nọ, de ọbo nọ tie so, wa ne u mwẹ emwi ne uan ru yọ. De ne pastor a ti do vbe Nigeria. De rriọ nọ wẹ rhie a rrie oke ne u gian khuọ eye. Eni Osa-Diọn wa do la kpo dan, ukpọmọ okpia kpa ni nẹ. Osa-Diọn ya mwẹ khian, ọ ya mwẹ rhie ne vun. Osa-Diọn owo. Osa-Diọn eva, Osa-Diọn eha, I gba tie ẹbọ ne ọ to. Osa-Diọn. I gu wẹ guan vbe mwẹ, emwi ne u rhirhi miẹn. Ye wẹ emwi ọna, ẹghẹ ne a na ye obọ gbe obọ wẹ emwi. Wa wẹ ne u na ni tie obọ sika emwi rre a? Tie rre dọguẹ tie. Yeah, okay. Ẹ ghi lo ghe to na scatter, ọ tu nẹ. Wẹ gbe de last iron nẹ. Small dọ wa la miẹn. Ọ ma fian mẹ rọ. Wẹ a mwẹ boyfriend vbene imẹ ye. Ọ dọ ya rre uwọnmwẹ na. Ẹdẹ mẹ a da do agbe rọn sa vbọ. Ọ ma ni sẹ, so I say you are my baby, no problem. Wẹ vbe nọ sunu. Ọ mwẹ Brazilian hair ọkpa ni miẹn vbe store wẹ, the girlfriend ọse mwẹ. Ya wa de Brazilian hair ni mu ye uwẹ na. Orhiọn mwẹ. Tell me o. Go straight to the main mouth. Go straight again. See how you wear it. Ẹhẹn. Wa i zẹ lu Brazilian hair ni, ọ na han wẹ. Ọ mwẹ wan weave cap ni a da kha na, ni a tie baby face. Wẹ baby face. Wa ni kpo na, wa ni baby face na. Ẹgbọn mwẹ mo wu. Ẹhẹn. Ẹ wẹ the baby face ni wa mu, wa mu ruẹ, wa mu ruẹ, wa mu ruẹ, wa mu ruẹ. Igho rrọọ, igho rrọọ. Anything you need, tell me. Oh, I say my love. Hey, you got the main side. Go straight to the main point. Go straight again. See how you wear it. Ọse. Ọ ye vbe kisi na do yan gbe vbe edian ni, ne emwi do a nọ nọ, ne do a nọ nọ, ne do ziẹn yọ, a si vbe edian. Emwi ne ọ sunu. Ya gẹgẹ a rre jẹ fo owa. Okhian ma wa vbe ye na. Take off. Ma wa vbe ye na. Take me responsibility o. Okay. Ai mu owẹ. Ine ya wa do ka mẹ vbe kene side mẹ na, because parade ne ọ ye na yo kiekie na. Igho nọ, na wa vbe miẹn vbọ, mẹ lu ẹre nẹ, igho gui mẹ. And evba sẹ evba nẹ, mẹ ma de ya, ọ ya kọ eke ne a gha vbe yo. The big man ọrẹ ẹvbo na ya fẹfẹ ma du iran iziga nẹ. Egbe wa wọ mẹ. A i wa gha igho ne uwẹ, wẹ ya obẹ ibiẹka ikhuo. Wọ tọ na. Otọ ne ọrẹ ẹvbo na ne u ma yo kherhe nọ. Iwinna kherhe rrọọ vbo, ya te wẹ na khian vbe avan sha. But a wa mu ya sọn. Dobọ ẹdẹ rẹ de yi. Politician o, politician, wẹ mẹ ra ma vbe. Ṣe emwi ya. Ah, everything dey, tu si ya rọ. Asọn ne ovbi ọla maybe ode 8:30. A ye dugie vbe avan. Ọ ma wẹ. A ye succeed. A ma wẹ asọn. Asọn ni taking wa, na wa take akpa. Ọ ye duza. Emwi tue wa ni. Afẹnẹ ayọ, ṣe emwi ya ready na? Ọ rre owa wa. Ah, everything dey na. Baba. Ọsẹ, ẹ ka wa. Mẹ na ka wẹ ne zẹgẹ do miẹn. Na wẹ miẹn so vbe labọ. Ya, baba. To zin gbe nẹ. Baba. Wẹ gu mẹ dọ nọ na yi nẹ. Ẹ yọ nọ na ya. Ẹ kpo yọ na mẹ hin vbe ya su khian. Vbe nẹ vbe ya khian. Ne I da yi nuẹn. Wẹ yọ ni degbe yi. Mẹ vbene imẹ ya degbe yi. Ah? Wẹ wa rhie igho mẹ, baba, dọna yi mẹ. Ẹ vbe dẹ biẹ, mẹ a ye nọ kẹ degbe yi. Wẹ i vbe ru ẹdẹ wẹ, erha uwẹ ọ khẹke ne ọ vbe a degbe yi. Mama. Baba, okhian ne iran wa khian na. U ta nẹ. I gha wa rre, ya gualọ igho rre ne u ya degbe. Sokpan, ọna ne ọ ghi mẹ na ghi nẹ mẹ wẹ ne uwẹ gu imẹ da yi. Okhian ne uwẹ a khian na, wẹ kọ ni rre ne uwẹ rhie ne egbe uwẹ a degbe yi. Ne a ma gbe eko a rre, ọ wẹ wẹ ne imẹ a va ne a kpe pọtu khẹ. Baba, mẹ a khian rhie igho ne uwẹ, ẹgbọ na ne imẹ rhie ne uwẹ, ne mẹ khian rhie ne uwẹ. Ne ọ sẹ ọna na mẹ khian rhie ne uwẹ, wẹ ya degbe yi. Ọ sẹ na wẹ ya rre. Baba. Wẹ, ọ wa khama uwẹ wẹ, ne ọ ma mwẹ ẹwaẹn, a te ghi rhọkhọ sokpan ọnọna, ẹ o. Ukhuo ma ku mẹ vbe jọ na degbe yi. Mẹ ọ ma wẹ emwi hia, mẹ ọ rhie ruẹ obọ lele vbene uwa khian na gbọn wẹ. Ọnọna nọ kẹ na mẹ dọ na yi ne uwẹ. Ọ, iran na degbe yi. Iran ghe kan khian, iran khian na rre. Iran rhie ne a degbe yi. Amẹ ne ọ mẹ gbe vbọ, amẹ khian kpe pọtu khẹ. Enu egbe rre na, a i gha ekuọ ekuọ. Ọ wa vbe ma sẹ. Osadiọn. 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 Iye. Olugbatẹ. Gbatẹ. Gbatẹ bọnọtọ. Osadiọn. Uwẹ ne wa khian ta kparakpa ne u gie oyi fi ẹvbo na. Ọ wa ma. Erha mwẹ ne u gha rra, ne u biẹ ga. Mẹ rẹn wẹ ovbi ọma ẹkuẹkẹ ne ọ tie wẹ wẹ ovbi ẹgbọn kuẹkẹ, ọ nọ rhie ye obọ. Heu! Ọ miẹn egbe ne ọ mu rrie o, iye mwẹ. Wẹ wa ghi mẹ wa lẹga. Mẹ mose, iye wẹ vbene ọ ye na. Osadiọn, vbene u ka ye ne ọ ye mẹ sẹ? Ne imẹ dẹ gbe gha ye vbene imẹ ka ye, rhunmwuda vbene imẹ ye na, wẹ ma i like ẹre. Tufiakua. I ẹtin dẹ gbe go back to Osadiọn. Agbọn dan ni, agbọn dan ni hin. Uwẹ rẹ wẹ ọ ji na nọ ima. Ye la ni sẹ. Nera na iduọghẹ dẹ gbe vbe asọn wẹ duọghọ mu vbe afa na, ọ ghi ma. Ekhue igun ẹkhian vbe iyoji, awọkhọ ji. Mẹ ọ biẹ oji, mẹ ọ vbe oji. Ọ vbe kede ekhue gbe imẹ a mu imẹ, ẹ nọ yẹnmwẹ gbe imẹ a si mẹ, ọ yẹnmwẹ gbe imẹ a si mẹ vbene na. Mẹ gha oji vberriọ. Ye la ni sẹ, ah, I ma wẹ, uwẹ a emwi ne ọ ma, uwẹ vbe like ẹre, mẹ te wẹ ọdẹn wẹ gbe wẹ. Osadiọn, ẹ kiri o. Wẹ, ah, vbene wa je na ẹghẹ wa ma. Adiọkhọ ẹ, a ta kparakpa ne ogie oyi. A miẹn ọmwa ne ọ vbe miẹn emwi ne ọ ma, ọ wẹ ọ ma like ẹre. Vbene mẹ wa mu sẹsẹ na ni, ọ wẹ ọ ma like ẹre, vbene I ka ye ighẹ ọ wẹ like. La wa. Ye la, eni bu ke, la ni sẹ. A ta kparakpa ne ogie oyi. Oyi ne ọ ra ba, jọbọ jẹvbo. Like father, like son. Ovbi oyi. Ew. Ọtẹn mwẹ Ikuẹdẹ. U se rẹn Osadiọn? Irẹn nian. Ẹghẹ na, vbene irẹn wa ya wẹ egbe irẹn wa wẹ mẹ. Ọ sunu. Maybe irẹn i mwẹ igho sẹ mẹ, ọ sẹ irẹn na wẹ na na. Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. A miẹn uwẹ te ẹmwẹ Osadiọn evba, mẹ wẹ wa ghe te ọ miẹn ikuan egbe vbe odẹ. Mẹ ma wẹ ẹmwẹ igho wẹ kha. Ọghe ne uwẹ ta ni wẹ do a miẹn wẹ. Wa ghe te ọ vbe ghẹ wa eva, wa i rre level ọkpa. Levba sẹ evba ọdiọn ọdiọn. Ne iran na do mwẹ igho sẹ wẹ. Vbene iran kue sẹ na na miẹn wẹ nene ẹro nọ sikẹ wẹ. Ẹyo ọnii, ẹgho sa sẹ lọ wan. Ah. La nu emu ni la, ọrọ na la wẹ. Kọ. La rre dia ba wa dẹ. Ni ma ni wa ya ki mu na, ẹghẹ na, a ti wa chakẹ. A wa chakẹ. Gẹ, gẹ, gẹ. Kọ wẹ. Wẹ wo yi. Mẹdẹ mu nẹ na. Wa te ni wẹ. Ya gẹ ya gba ba. Wa gha yẹn yan ọmọ vberriọ, ẹ like ẹre. Calm down, cool your mind down. Iwu ya gẹ ya gba ọsọn na. Epa, mẹ vbe tu wẹ epa, ya gẹ ya gba ọsọn na. Okay, ugbẹn na ma na jọ vbe. Wa ma kue. Lele. Wa gbe igbo a. Vbọ sunu, a gbe ẹ. Osadiọn wa gbe okhuo ne ọ mu mwẹ ya emwa na sẹ. Osadiọn, iran mu ẹre ya emwa. Ẹvbo! Iye ma ta wọn rhọkpa. Te ma ta. Osa wẹ sẹ ma rre khama rhọkpa ye, ye Osanobua, u da zẹ uwẹ ẹse. Rhunmwuda ọkpa tama iye uẹ, iye uẹ a wa, ọ ya gu iran do a khọn nian, a do miẹn emwa ne ọ ma keke ne ọ do họn vbe ẹvbo na, iran do họn na do a ya ta wẹ gie khian vbe ẹvbo na, wẹ gualọ vberriọ a. Irẹn ne ma, iran gele wẹ. Vbe da tama o ghe a. Iran eva te ma tama iran. Iran eva nọ. Ai. Ibo mẹ ti vbe ru wẹ. U ya gualọ igho kherhe. Wa rhie owa isi mwẹ egbe ya gba ọghe egbe. Rhunmwuda ma ne ọ do lẹ fi ọvbe. Hey! Oh God! Osanobua. Osadiọn nọ, ọ wẹ gie a gu ẹre guan. Ọ kpa ẹre ẹvbo na nọ, ọ ti gu Osadiọn guan. Kọ. Iran gele wa wẹ. Iran eva. Iran eva nọ. Kai. Vbene imẹ ghi wa ye na, I vbe mose ya, ẹguẹn na kha wo khian gban ye. Ẹi na tama ruẹ vbe ẹgbẹgbẹ, emwi ne a gha wẹ ma rẹn wẹ gbe. Suẹn iwinna na kherhe kherhe, suẹn kherhe kherhe, ẹi mẹ ya mi tọ. Egbe owiẹ mẹ a la oyi na na ra. Egbe owiẹ, ẹ ya la o. I ma wẹ iwinna ma je eso. I wa ghe erha wa suẹn kherhe kherhe, erha ọre wa mu fian vbe owa. Baba, ma miẹn avbe ya ni. Igie wẹ ma. Igie wẹ ma ni. Izigha iran khin. Adia bibi. Kai. Wẹ vbene imẹ ye na nia, imẹ na kpẹrẹ ugbo yi. Daddy ni use ya fẹ, kina mo ya fẹ, ibiẹka ni ye ni de ka kpo. Kai. Lẹ yi, ye ya. Bọjẹ, bọjẹ. Oji na wo kha rẹn. Osadiọn, igho mẹ. Osadiọn, igho mẹ. Osadiọn. Igiẹn vbe ra gbe baba vbe rẹ wẹ gua. A rhie mwẹ go, Ovbi oyi vbe rre oyi atakparakpa, wa vbe rre wa wi ọmọ vbe. A rhie mwẹ igho. Nọ ta. Ma miẹn owẹ ne Osadiọn ne ọ rrọọ. Ọ wu uwẹ ne ọ rrọọ, de si wan gba ma wẹ. Ghọmọ ghọmọ o, ọmọ ne baba rhie ne imẹ, ghọmọ ghọmọ. Uwu vbe miẹn mwẹ ghẹ ghi miẹn mwẹ na o. Uwu vbe miẹn mwẹ, ẹ ti miẹn, ẹ ti miẹn mwẹ ye wẹ rre. Damwẹ ọvbe. Iga o, e o, iga rhie ologho, ọ ma rere. Ẹdẹrẹ ọ wa sẹt. Wa vbe ra ghi tie ogba yọ hiẹn ya. Na vbe ni je mwẹ ta. Ma miẹn guẹ, guẹ, guẹ. Guẹ, guẹ. Guẹ, ma miẹn ni je na sa do guẹ. A gba wa vbe ra. Wa gbe o, oyọ khian gbuẹ. Wa mu gba he wẹ, wa ghe, obọ ma mwẹ, Osadiọn fi yẹn, igho ma na wi nẹ, wa wi. Wa gbe o. Yi wẹ nọ te wa. Igho ghi ju ẹre ọ wi. Ọ wẹ. Osadiọn, iwu wọ rhie igho nia. Baba, mẹ ọ rhie ẹre. Osadiọn, evba ne uwa na tẹ. Ẹmwẹ vbene ọ ma wa ta kparakpa sẹ. Ẹmwẹ vbene ọ ma rra sẹ. Ẹmwẹ vbene a bu sẹ, a i rra wa. Ore, ya ke gbere. Wẹ gbe vbe a na khu wẹ a de owa emiẹn wẹ yi. Ọmọ na nian, ke gha, a wẹ ne oyi rhie nọ a rhie otọ, ne ghẹ ghi rhie ọvbehe nọ. Ọ ye vbene a vbe de na bu ọfian ma re. A khama ọfian ma wẹ ne ọfian ni ne ọ rhie otọ, a wẹ ghẹ fi ọvbehe. Wa jọ na rra mwẹ, jọ na rra mwẹ ne u kpobọ. A khama ọfian ma, ke gha, I gha họn fẹn gbe owa na. Mẹ te mu mẹ, ọ gha si wa mẹ te I ra kpa. Vbene imẹ ra sẹ, I ma rra vbe owa ẹdẹ ọkpa. Wọn na, oyi ne ọ ra vbe owa ẹdẹ. I nọ sẹ ne I na rhie, emwi di ye mwẹ egbe. Mẹ vbe ka rẹn emwi di ju ẹ. Nọ sẹ na rhie. Ee, emwi di ju ẹ. Mẹ ghẹ ghi rhie ọghẹ. Wọn na. Vbene u tama mwẹ, I ghi rhie. Iyọ ne u ya wẹ. Ee, ee, Kọsunu, egbe wa wọn mẹ, ẹwe ne wa gualọ, mẹ ne ya mu si ma miẹn. Ẹwe ne ọ fua ni. Ẹhẹn, ohun ne ọ fua ni. Iye ni, ọ wa vbe lobọ Osadiọn ye ma. Bọe, iwe ni wa ẹko tọ ọghe mwẹ na, a gha miẹn wẹ Osadiọn ọ mu ẹwe mwẹ. Enọ ọ ba vbe ẹvbo na ẹrọ. Ikho Osadiọn. I wa khama ruẹ rhunmwuda. Ikho Osadiọn a? Wẹ na miẹn obọ dan mwẹ. Wẹ na miẹn obọ dan mwẹ, imẹ ikho Osadiọn a? Ini eko a khama ruẹ ne uwẹ nọ a, rhunmwuda eni a ru, a na miẹn Osadiọn, ọ mu ẹwe mwẹ. Osadiọn wẹ wa tẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ na wa van. Vbene u na wẹ, ohan gia gu erha Osadiọn guan vbe ẹvbo na. Iye ko tọ ọghe mwẹ na, ẹ vbe a fuẹn, iran wẹ vbe fuẹn nẹ. Erha Osadiọn ke do, do, ọ wẹ evbare kẹ ovbi ọmwa ya na. Ọ ke do, do, do mu iwinna ni, ọ na do ko ebe Osadiọn na kọ yọ. Na na miẹn Osadiọn vbe suẹn na. Ẹ? A miẹn rhọkpa wa ti guan. Ẹmwata te ta. Ọdiọn wẹ ne ọ rre ẹvbo na o. Enogie ne ọ rre ẹvbo na, ọ sẹtin guan yọ a? Ne na miẹn wẹ eban i do sẹ egbe Osadiọn na, wa ya guan pra, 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 pra. Mẹ ma tie uwa ne ọ wẹ uwa igbama ni rre ẹvbo na, mẹ ma tie uwa na, uwa la rre. Na do kha ẹmwẹ na khian ta ẹvbo ẹmwẹ Osadiọn rhunmwuda Osadiọn obọ ne ọ rhie na ma nẹ ya wiẹ ọmọ ladian vbe uwu iyọmọ. Wa sẹ yọ a? Ẹ, uwẹ ẹre ne khama wẹ Osadiọn. Ẹmwẹ ne a khama ruẹ. Ẹwe ne gualọ, Osadiọn mu ẹwe nẹ. Imẹ yayi, I ka viọ gualọ nẹ. I ma na miẹn ẹwe ni. Erriọ khian Osadiọn vbe ẹvbo na. Wa yan obọ dan mwẹ, mọ mu ẹwe wẹ a? I wẹ ne wa khama ruẹ, I gha so, wa kpa ẹdẹ mwẹ yi. Bọ wa dan, u miẹn ẹwe odọ. Ẹ, mama, ẹwe mwẹ rre. Wa lọ ẹre da Osadiọn. Ẹnu do a mọ mẹ na. Ẹ ti fa mu wẹ. I wẹ ne I ka khama ruẹ nẹ. Ẹ yan obọ dan mwẹ, okhuo gbuẹ a. Tó gbọ́lé wé yẹn wá ní ọ̀bọ̀dà mẹ́, wọ́n, ọ̀yà sẹ́gbẹ́ ọ̀fíòtò àgùnbẹ̀ wọn náà, wọ́n máa Osadiọn mu ẹ̀ a. Bẹ́ẹ̀ni tí wọ́n yà sẹ́gbẹ́ lẹ́rìí wá gí atẹ́mi náà wò ní Osadiọn náà, ìmọ̀ wà má mi ẹ̀rẹ̀ bọ̀, àwọ̀ àbúwà yà wá gbọ́n. Osadiọn. Osadiọn rre owa. Osadiọn wa lele emwa na bọba bọba na, ọ khama mwẹ rre owa. Ide wọ lele emwa. Nọkhọ miẹn umue. Umue gbu ẹ vbe agbọn. Nọkhọ miẹn umue. Ọ ye mwẹ wẹ, ẹhẹn, gele hẹn. Owa ọmọ oghe ma ye, wa kpa to oghe, wa kpa ira. Ẹ gboji. Wẹ tama. Osadiọn, wẹ ne ọ wa ẹko a lẹ mẹ. Wẹ ne Osadiọn wa ẹko a lẹ mẹ. Wẹ ukpẹ wẹ a de nian. Egbe ma vbe na ni ma hiọn ọmọ sẹ, erriọ ukpo wa de. Erriọ ukpo wa de, sokpan tama Osadiọn ọtuẹn ni. Irẹn egbe evbare kẹ orhiọn wa dia. Sokpan tama Osadiọn wẹ, egba ma ya vẹ ni rre ẹvbo na, iran gha mu Osadiọn. Mẹ mu ẹn. Mẹ ghi azẹn. Oso eghi hin, miẹn promotion ne azẹn, oso eghi hin. The matter. Azẹn de evba mwẹ ọka, oso de evba mwẹ ọka. Even ni tama uwa. Tama Osadiọn wẹ ọ miẹn mwẹ, ne ọ wa gba sa to wẹ lẹ. Vbe vberriọ ni, vbe vberriọ ni, ku wẹ, Osadiọn kẹ ẹgbẹ na, odọ gba yi wa ya. Wẹ khama mwẹ te uwa kpọvọ Osadiọn vbe ẹvbo na. Osadiọn ji, Osadiọn na, Osadiọn na. Wa gie ẹwaẹn mẹ, wa gie rhie ukpo otọ. Isọmọ wa nẹ, uwa na wẹ, wẹ rriọ nọ. Ya tama wẹ, agbọn na. Boy, mi na wa ni Osadiọn fi ojo ba je. Wene, wene, worry. A te bi. Ya pa ẹta lọ gbe. Ẹ o ya hian. Osadiọn wa ta lọba ni, ma miẹn mẹ ke nọ la, wa go, go. Ye! Ẹghẹ na họn ẹre wẹ, gu owẹ guan, awa. Osadiọn, guan miẹn ulẹ, ulẹ na tie 360. Osadiọn mu la owa. Ọ mu ulẹ la owa ma vbe da mwẹ, ẹgbẹlẹ eva, wa ghe iran hẹ ye wẹ. Iran gbe Osadiọn dee, iran wẹ ọdọ emwi ni mu ẹre. Ẹdẹ tota, rhunmwuda I khama wẹ ghẹ ye na wẹ, gu ẹre guan, ude na owa gu ẹre, mẹ ke na miẹn ọdọ mwẹ, gu ẹre guan. Ma rhie, ghẹ nian, a ghi bu Osadiọn ye okhuo ẹre. Ẹ Osadiọn do emwi rhie vbe ore. Ẹ na wa die owa. Ẹ kuọ wa vbe ne ọ kuọ kpẹ ni ke khama wẹ. Osadiọn. Osadiọn. Oh! Owu iran ne ọ biẹ ọmọ ọdiọn na gbọn ọmọ ọdiọn ma rẹn, wẹ do mudia mẹ vbe gbe Osadiọn ne ovbi mwẹ. Ọna ẹghẹ ne a ya so, ẹdẹdẹ so mwa, rhunmwuda ẹghẹ ne uwa ya viọ iguẹ otọ ne u lerhu, u ma na, ne uwa ya rhie arrioke ne u khuọre, u ma rhie yo, wa do Osadiọn ye Osadiọn rre emwa. Iye, ọna ẹghẹ ne a ya ru iyo. Kpagbe, kpagbe, ne u la owa. Eko ya dee, rhiọn mwẹ rrọọ wẹ tẹn mwẹ. Osadiọn ru owa, wẹ a gu ẹko. Àwọn iwẹ mẹ vbe kakabọ. Ẹmwata u gele ta na. I wa gele bẹghe wẹ ẹvbo na na, I ma sure ye egbe ima. A wẹ na try. Ṣé emwi kherhe ye egbe uwẹ na? Emwi kherhe ye egbe mẹ. Emwi kherhe nọ vbe egbe mẹ, na wẹ na wa ya la ẹvbo. You understand? Rhunmwuda, okhuo ni nẹ ẹdẹrriọ ni, mẹ ma track vbe odẹ vbe ẹdẹrriọ. Mẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ ọ ya tama police. Rhunmwuda police na, ọ rre court nẹ, police take matter na nẹ. You understand? Wẹ mẹ mobọ vbe ẹvbo na. But rhunmwuda uwẹ, ọ sẹ mẹ na wa wẹ na ya fẹfẹ. Emwi ne ọ gha sunu, ma ye wẹ a ye do, ma gha ye do 3 months or 4 months ne ma ye spend evba. Ma wẹ, matter na vbe soft nẹ, vbe cool nẹ, iran vbe guan yan nẹ, ma ke werriegbe a dee, ma werriegbe resume. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ, ọ sẹ na bu wẹ a dee, na fi ẹ. No, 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 shut up, shut up, shut up. You na shut up. Well, shut up, shut up. Mẹ a wa vbe a rrie owa. Ma understand. Ma understand. Ọma. Baba. U kpalọ, uwẹ a kpalọ rrie. Baba, ẹriọ je, ẹriọ kene I gha ruẹ. Baba, vbene ẹvbo na i wa ye na, ohan mu mwẹ nẹ. Ẹvbo na wa yọn mu mwẹ nẹ vbene a wa guan na. Erhẹn ghi wa nọ mẹ. So, rhunmwuda ọnii, I na wẹẹ, a do gu ẹzẹ vbe iro. Ne u lahọ, rhie nene igho mẹ. I ya ẹko si okhian, I si ugbo mwẹ sikẹ odaro. De Ẹdo nọ ne I ẹko gha khian ne I vbe ya kota vbe a ye odẹ nii, a ke miẹn wẹẹ ẹvbo na vbe furre. Ọnii ọkpa vbọ, ọnii ọkpa vbọ, emwi ne ọ rrọọ ma gberra ovbi mwẹ. Avbe igho nii ne u gha viọ mẹ nii, mẹ keghi gha ru wẹẹ, ọmwa ne ọ vbe ru werriẹ ọ wẹ nẹ vbọ, werriẹ ne ọ kẹ nẹ. Wẹ te uwẹ ne I rriọ ẹe. I rriọ ẹe nẹ, okhuo egbe igho nii ne ọ gbe ovbi mwẹ, ọ gbe ẹe ne ọ gbe ẹre. Ẹ tama vbene I tama. I rriọ ẹe nẹ. Unu khian wa ru ne ovbi mwẹ, okhian khama wẹ igho ni ye nian, ne I do kpa ẹe. Ọ guẹ na khama mwẹ wẹ igho ni ye ne I do kpa ẹe a. Wa gualọ okhian ọkpa ye ovbi mwẹ ne u ya wa rrie eke ne u rrie. Eto ne imẹ vbe bẹghe ẹghẹ ẹvbo na, ọ wa vbe ye ne ọ vbe mwẹ ọghe nian. Gualọ okhian ọkpa yo. Baba, emwi ne ọ sẹ ne imẹ na bu uwẹ a dee na rhunmwuda, ẹ i ke mẹ ghi ya ye okhian rhọkpa rhọkpa, a ke miẹn wẹ imẹ kpa gha rrie Ẹdo. Wẹ wa ta na, ike ọ wa di, baba, wo gualọ igho rhie mẹ, gu mwẹ ya rrie Ẹdo rhunmwuda, ẹ i ke mẹ ya ye okhian rhọkpa rhọkpa, ke a rrie Ẹdo. Baba, gualọ igho rhie mẹ. Ọ ma kẹ wẹ ye, wa miẹn unu miẹn vbọ, ọ mu wẹ nọ. Vbọ khin na, ẹgbẹ izozo wẹ wẹ, ẹgbẹ na ta wẹ, vbọ khin, vbọ khin. Ẹgẹ ni ye mwẹ mu iyoko wa. I ghi yan kpẹ. Ọ ke ju owa baba nọ ya rrie evba koko nọ ladian nọ ya kpẹ. Ọ bu irẹn kere, imẹ i kan nọ kere. Imẹ rẹn ghe uwẹ. Na baba mwẹ na guan na, ọ wẹ Osadiọn ọkpa, eyẹn ya okẹn. Ọ wẹ Osadiọn khian dee, eyẹn rẹ miẹn ya, ghi yan vbe evba koko ne irẹn ya kpẹ. Ọ i kere, ọ ma miẹn ẹgẹ, ọ ma miẹn Osadiọn. Mudia nẹ o, ijuẹ mu ẹgẹ ladian. Ọ na wẹ khian kpẹ. And Osadiọn la vbe le evba. Ẹ wẹ la ghi gualọ ẹgẹ. Osadiọn wa i gualọ ẹgẹ, wa gualọ. Ẹgẹ vbe Osadiọn ma gualọ, ẹgẹ ni, ẹgẹ ogbọngbọn nọ, igho susu ne iran zẹ ni, ye wa ya dẹ ẹgẹ ni. Rhunmwuda, arhuaro ni rre ẹvbo na rẹn wẹ Osadiọn a leke ne emwi ye gberra, emwi na ni ọ de mẹ. Osadiọn wa gha gualọ khian nian, ẹgẹ. Wa i gualọ Osadiọn vbe ẹgẹ ba, wa wa gualọ Osadiọn, rhunmwuda wa sẹtin miẹn Osadiọn, wa sẹtin miẹn ẹgẹ vbe obọ ẹre. Mẹ na miẹn Osadiọn na na. Izozo wẹ mẹ na. Gu nuẹn. Ẹ i nẹ ma ta rhunmwuda. Ẹ vigilante nọ gualọ Osadiọn. Iyobọ ọkpa ne ima rrie ne uwa na. Ya gha gbe yọ, wa gha gualọ ẹre dian. Mẹ wẹ ne uwẹ da ghe dian. Mẹ le wan. Mẹ a le na gualọ Osadiọn. A gha sẹtin gualọ Osadiọn miẹn. Ọ dule vbe viọ ọmwa ke ne ọ viọ ẹre yi. Ọ rhie ima rrie evba na. Wẹ wa mudia nẹ o, dika wa ta na. I, ọmọ i ka khama vbe Osadiọn gbe ọjuẹ ẹvbo mwẹ mu. Levba sẹ evba, I la wẹ I gha muẹn. Ẹ na, I la mu Osadiọn. I gha mu Osadiọn. Ka gualọ ẹre. Ẹ ta lọ gbe wọn. Ya kpa na ya gualọ ẹre, rhunmwuda egbe wẹ mẹ ti zozo. Gbe wẹ. Ọmọ na kpẹ vbe a rhie obọ ye ro fẹ kẹ, wa fi ẹmwẹ o, wa fi ẹmwẹ. Ya, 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 ya ko gha gbe yọ. Wa sẹ vbe a re. I ma ghi dẹ imi o. Ya sẹ ọghuẹ ya wurre owa. Na wa miẹn odogwu mwẹ gua ghe ovbi mwẹ mu fi ọmọ wọ kọkọ. Ọ ma i wẹ egbe vbe sẹ odẹ ọghe ọmọ gha gbọn ya nọ. Akakabọ ẹ. Ẹ vbe rinmwian wẹ. Ọ ni ghẹ iwinna ugbo vbe mu mwẹ, ẹdẹ ọre ẹ o, mẹ ma mẹ mwẹ nọ na. Kọ gie wa mwẹ. Ọ, erriọ owa ghẹ ya mi kọ wa ni. Ọ, mẹ, u lare ni ma gbọ a. Ọ ma, a zẹ kpe a miẹn ne uwa lele wẹ bibiẹ, bibiẹ ka ni. Ebe khian te a miẹn vbe odọ. Okay. Ija! Ija! Ọtẹn mwẹ mu. Ọtẹn mwẹ mu. Baba! Ọdẹ! Ọdẹ!